You say goodbye, you're moving closer. We're on our way to cross the line. Think you got me right where you want me. We ain't nobody. Yes, you are. Can somebody just walk me through what we're supposed to be doing? 湖南省周边城市到长沙。上长，第一次听这个节目，怎么互动啊？你走开。怎么互动啊？首先要微我50，微成功了才能互动啊。阿改说，其实呢，我就是其他的我们有共鸣，但是呢，第5个理解不了，害怕出门被陌生人搭讪，可以选择不出门呢。再说了，出门怎么就会被搭讪了？我每个周末我出门，我到处跑，到处转，就希望有陌生的女孩子搭讪我，可惜从来没有过，这完全就是我多余的担心。